Crin blanc. Au sud de la France, là où le Rhône se jette dans la mer, il est un pays presque désertique, appelé la Camargue, où vivent encore des troupeaux de chevaux sauvages. Crin blanc était le chef de l'un de ces troupeaux. C'était un cheval fier et redoutable. Mais un jour, les hommes décidèrent de le capturer. Et ce jour-là, l'histoire de Crin blanc parmi les hommes commença. Après avoir poursuivi Crin blanc à travers tout le pays, le manadier et ses gardiens, les hommes qui là-bas capturent et dressent les chevaux, réussirent à l'enfermer et à lui passer une corde autour du cou. Crin blanc luttait pour sa liberté. Il aurait pu déchirer ses hommes à coups de dents ou les tuer à coups de sabots. Mais le nœud coulant qu'on lui avait passé autour de l'encolure l'étouffait petit à petit. À la pensée qu'un homme allait lui monter dessus et le diriger à sa guise, Crin blanc s'affola, bondit, cassa la corde et se sauva. Folco, un vrai petit sauvage, ami de tous les animaux qu'il rencontrait, habitait non loin de là, une cabane toute blanche au milieu des marais. Ce jour-là, ainsi que chaque matin, pendant que son grand-père raccommodait les filets et que son petit frère jouait au soleil, lui, dans son barquette, partait pour la pêche. Folco avançait sans bruit au milieu des fleurs blanches qui couvraient les étangs, quand il aperçut Crin blanc. Il n'avait jamais vu un cheval si beau. Comme il se demandait pourquoi Crin blanc était là, tout seul, il entendit derrière lui des pas dans l'eau. C'étaient les gardiens qui recherchaient Crin blanc. Cette fois, au lieu de se sauver, Crin blanc fit face au cavalier. Et avec un hennissement sauvage, il s'élança contre le manadier qu'il renversa de sa monture. L'homme furieux se releva en s'écriant « Cette sale bête, celui qui la veut, je lui donne !» Folco s'approcha et doucement lui dit « Vous la donneriez même à moi ?»« Oui, même à toi, petit. Mais quand tu l'auras attrapé, tes poissons, eh bien, ils auront des ailes. » Et avec un gros rire méchant comme s'il avait voulu se venger d'avoir été désarçonné par Crin blanc, le manadier s'en alla. Folco était très triste que le manadier se fût moqué de lui. Mais en même temps, il se disait en lui-même « Si je l'attrape, Crin blanc, il sera bien à moi maintenant. » Folco savait lire les traces sur le sol et retrouva bien vite Crin blanc. Il s'approcha tout doucement de lui sans respirer, comme s'il voulait surprendre un gros poisson. Puis, brusquement, il lança une corde autour du cou du cheval qui se cabra, bondit et partit au grand galop, entraînant le pauvre petit pêcheur. Affolé par cet objet qui rebondissait sans cesse derrière lui, Crin blanc galopait autant qu'il pouvait. Mais Folco, bien qu'à moitié noyé, tenait bon.